Hello, Mising réngam appíngém ngo kumríksudung Noro Baiké YouTube channel sopé. Ngo supak léngkanpopé émna médung Arunachal sokké, Abung Jan-Juri bilangkula ngolu Oxom lopé, édé Jan-Juri dé bilangkula, lopé asidé supak ban barika besi sristi dung ngolu Oxom lé. Sé kato nolu sariuphale pahar so mane mukkangé yilub ladak. Sé gílangkula ngolu, pédong sé continue, yor edin do mane ebar ko pédong odagé edin edin do otíl dung mane maje homoye otíl dung. Émpidom ngolu Oxom lopé gílangkula asidé supak, ban barikapé sristi dung aru buluk pahar ségom supak antil duma buluk pahar kídí ségom pahar mane, pédong doban mílo mane kumol dak, mane bí aga aga mane yutpali surang mane. Émpidom appí phale omoisa ngoluk Oxom lé plain area ngoluk Oxom lopé ban barika omoisa sristi hoise aru bulukké pahar kídí sé mane kumolla aga aga mane yuji surung among kídí dé. Édémílo ngo ajjako silokko video som besi koi deri mapé mane gígola ajjako nolum ngo ajjau ragom léngkan namné sesta nolu kala dutok video som. Arunachal so prai mane meton tani oyadang, meton ngolukké jene dhorone menje godang, bulukké sé meton oyadang, gorom sin odak, kom, prai kom dak. Kato nolu, meton dé mane ohospé pahar do ga do paidak tu. Kisu homoi pasot do ngolu awa so finally pé sopé pítakbo abu so ajjako gígola nolum léngkan namné sesta nolu kala dutok. Jegai jegai karu itu news lo, jegai jegai sé asi news lo gílangkula ngolu Oxom lopé ban barika bidung. Kato bulukko ikumon sé mokolok la mol motung sé mokoto jaiga ni ini adu. Aru asi sém kato komti speed logai bidda. Asi sé sa so supak jikunu bosture okkaimul mane uling bo. Jodi sé enuka ajorang pida. Uling ara bikkeng mulo ketiyao bi basimo jiki nohok jibo jontu eta kali eta. Asi aba sokké ayo ago mai tabden ma clear ma mane. Jiman lurakom asi dé ngomba dak tu onte clear pa ayo tabden ma, dém tu na yo ko strong ma ko pare ma dé. Silok video som ngo sowolong motobo nama rumong nolum ngo Arunachal sokké Abung asi bilen nam som ngo léngkanto. Sé ngoluk Oxom lopé bilen nam sé ngolukké barika sristi dong supak. Odokké bulukké ségom, dhan pani dé kama bulukké sé bhumiskolon, pahar sar, yutpalit da supak ko omoisa so, aksé mane bariti rakka aru asi bidnam aru pédong onam odokké bulukké sé besi angkoi, pahar inglupo opalit dak aru sé asi sé gílangkula ngolu Oxom lopé ban barika mirakku. Édémílo ngo video sok garai nolum léngkan namné sesta to ajjako. Ako namné, édémílo mehur mama ko video som like bila, subscribe bila, comment la bonaila silok video sok sowolong badulong, bye bye.